Ego ni kabiri gatanu indwi station romantique de special boy namusi sinabisha amajambo misi kubera ko turi kumena equipe y'abantu benshi cyane musanzwe muzi nibaza ko aryo ryambere tubashoye gukorana ikiganiro nabo kuri Bishop TV je muri kumwe ni station romantique turi kuri kamera zibiri hamwe n'ibikorandi nibo bita vyanyuma canke DJ Pangros abantu bavuga ko twagiriwe ebako ridasanzwe no musi kuba twashoboye kuronka aba kinyi ba filme canke ba comedy twenza cyane mwavuga ko mwakunze kenshi abenshi mukunda kumbira ngo nenda baheze mukashiye kuri statut muravyibuka ndibaza mwe ngutunda kuyaga no gwaruka musanze mumenyere muri Eriko TV ariko mwakino agiye ngo ama platform menshi atandukanye nibaza ko nabantu bansumze n'amajambo no sinza kuvuga n'amajambo menshi ndabaramutse kuri Bishop TV ndabahe n'ikaze ko murakoze mumeze neza cyane mu kiganiro rero amajwi aragabanuka Tesa tangawiye meze ne bavuga mu kirundi ngo la priorité kuri bande nabyonse mesdames et messieurs avuga la priorité aux femmes duhere ko bakenyezi canke duhere kuri ba mutama jambo naryarihera kuri ba mutama kuri abakenyezi umugabo niyo fata ijambo kandi hari umukenyezi nagira mu kirundi ciza umugabo nawe banza gufata ijambo mu mukenyezi akarifata nyuma tugubahiriza iki kubahiriza abakenyezi Ives weho gute imbona general wi Marseille babirekure tubahikaze ego murakoze ni yampora ngo Cyenda kwita Tesa tangawizi ndawe gitwa gute bayitwa Beni yanezereko Beni yanezereko asanzwe amenyerewe ku izina ryande ya Beni ya Beni kurundi rwande ni Mr. Ives 257 mu bindi bihe amazina abari ya gute mu bindi bihe izina ntigigera rihinduka ariko yandi abavyeyi baguha bakwise gute rimwe abavyeyi baduha ni Yves kikirundi sinkunda kukavuga uko uzanga ari bahaminya kamwe ngenda ndumwe wavuze uranyita ngenda gusa nyene sinkunda kuvuga igikirundi TMG yo wagwa umunyamerika umurundi yabigize umurundi yarombiye igihugu n'abavyeyi n'abase wawe n'abanye none presentation yanje ko yimaze nzavuga nacho nuko gramve ko ndakuzi okay merci kwe udonde ko adukurikirana kamazina yose mbo mu bisanzwe James ibizina byinshi banyitwa gusa ayo beshi banzi ko ni TMG King of Bad Verse murundi yarombiye igihugu n'abavyeyi cange Mr. Yuda we ubwo wumvise nyene rukujemo ni gushishura byose mbito wagwa cyana ngo rap Yuda muri studio ngo muri recording rap Yuda ibe turashaka imbere ko dutangura mu kiganiro nyezina kakantu ko guhamagarira abantu gukurikirana Mr. Ives ugasubiremo muri uniforme nshasha gusa muri aka kanya turi imbere ya Bishop sa reka dufate nacyo Mr. Ives tusubize na Bishop TV mugabo kwa kundi nyene urumva ushaka nkwamamariza aho naho nturashirira akantu mu mufuko erega nyene nivyo bituma turi imbere y'amakamera bikorana kamwemwe reka nacyo tubandanye turamenye ni ubu navuga ko muko muragara nko kuri Mr. Ives plus 257 abantu benshi bakunda kubabona bajya abahungu uzamva ngo babahungu bo muri Eriko ngo babahungu ngo batukana twashaka kumenya mbega duye nko kuri Mr. Ives ijya style mukoreramwo navuga nta nabandi bakoramo ngaha mu Burundi mwamwayumviriye kutijya style bo ndibaza hano kwisi novuga ati nta kintu zoronka zokora wisangije cyane burya ibintu byose uzosanga tubayemwo hari hababibanjirije naho hariho abo tuba tutazi gusa ugiye ku magugu kagira ama recherche uza gusanga hari hababibanjirije kera gusa hari igihe ushobora kugira bucreate ikintu ukibaza ngo ugikoze wowe ubwawe kumbe wiganye ico nakagize kandi kibise ukwigana ubwo ikibi no kwigana ukazana bya bindi ntushire ko gwawe twebwe rero twarakoje tuza muri iyi style
ariko cha tuvuga ati reka dushire ko gwacu abantu ntibazotumenye nka nabo baze batumenye nkaka yeah. Dushaka kumenya rero mwiyumviriye gute ko gukinira mu rya style mwe icyumviro cyaje gute bo kwiciyumvira ukuntu caje ndibaza ha mu Burundi nta numwe yigeze akoresha irya style kandi twarareba comedy bakora tukabona ukuntu aba batubanjirije bakora navuga ati muri comedy natwe no mu Burundi turafise aba legend bariho bakoze kandi bazwi navuga ati comedy yagize iciba marira rero twaravuze ati natwe mukuza ntituze nkuko nabo baje kuko bazoguma batumenya nka babandi nyene ubwo reka natwe tuze muri style yiwacu baze batumenye nka nabandi bazoza baze batwigireko mbega kuva umutanguye nibaza nta myaka 5 yari mutanguye bo kuva dutanguye gukorera kuri Mr. Ives desa 57 hano mwaka tirakorerako ariko urafise 20 kuri YouTube yeah nama miliyoni menshi kuri TikTok n'ubuntu bw'Imana nyene regimana hari ukuntu gufyondera akantu kagasugutu ki TMG yeah waba usikavuga amajambo make cyangwa uvugira ariko ahageze komeye je mu bisanzwe niyo ndiko ndagutinga nta birenze nyene nivugira ntuje ndibazura bizi birazi uvuga no gushishwa washishwe ukora gukangamwa cyane ijya ibari sura y'akazi nyene iyo duhuriye mu kazi urabizi ntabe sura y'ikiganiro rero sura y'ikiganiro ni nyene akantu agakino maze gukina kagashika kure cyane uko binezererwa kari kavuga gute Umade maze gukina avuga ati iya hitinze Veronte turavyishimiye bonde navuga ati ni zose basi iyo imwe uvuga ko wibuka cyane na cyane nk'umuzo wamwe arahereye muzo twarahereye nk'izahe zo kuri Mr. Ives cyangeze kuri turacyari muri rusangi duhere kuri Eriko TV gusha kuri Mr. Ives turacyari muri rusangi ntituragera tuja kuri Mr. Ives kubera ko murafise hano mwavuye kugira ngo abantu bashe kubamenya murafise naho muri kino gihe kandi dufatiye muri rusangi rero inyo maze gukora akavuga ati vraiment sinanje nabonye trend yayo kandi ndabishira ma video yo muri rusangi navuga ati amaze gutrendinga so ni video twakinye yo muri Eriko uyu abari past akinari past nyene atwigisha ukuntu tworonka agakiza ku buntu natwe turabigarariza bikarangira bashagi baroyi natwe adukubita kubera iki kubera twagararije natwe video yaratrendinze sana tu reka tushikire kuri Mr. Ives 257 Muno misa yako mudusuka ngama comedy menshi twanga ko mugwara imitima kandi mutera imitima abantu nye basi urebye abantu uwo amaze kumuye mu kavuze wewe cyangwa nige bataravuga akanu maze iyo nze comedy maze kina mwino misi mukabona ko igize Nibwo ndende shitse ko ivuga gute Nibwo ndende bo video navuga ati nabonye basi mwabonye ama feedback menshi bo ne okay ndibaza umbajiji yaciye kuri Mr. Ives ego muri mwe mwese kunyene turimo twese uko nakavuga kavuga ngo konenza umuntu uyo abanenza umuntu muri kwe ahantu mwikoroso ku ndamubajije nye nico ari mwarakora akambwira ko anenze uwo muntu turashaka gucisha mo gatoye mu majambo nubwo amasinga atari menshi kako twishe mu kiganiro turashaka kugasubiramo gatoya kajya kantu ako kajya ka comedy nyene tutitaye amasinye canke iki ariko tugasubiremo nyene kugira ngo babone ko byukuri abantu ari babandi nyene bakinye kajya kantu so twa kuri Roy TV twarakagize abo kuri Bishop TV cyane mbahara kandi sawa taka kandi mudusubiremo kagenda kugira ngo murazi ko nitumye umuririmbyi araturirimbira akarimba gatoye muzamaze kuririmba rero mukinya wa comedy nawe kugira ngo impano zigaragare ko akunde sanzwe afise ni impano nubwo bari muri ya uniforme no mukindi gihe ya mpano arayigomana niyo mpamvu turakenera ngo mudusubiremo akana mumaze gukira gusa
twebwe ntabwo akenshi dukunda kwagitingira mu biganiro bivanye na komedi dukora nakubwiye iri difference niyo mumenyereye kuko komedi dukora ni komedi zirimo ama-effet zigizwe n'ama-effet menshi kandi zijya effet dukoresha navuga ati nizo zifise uruhara runini cyane rwo kubakundisha komedi zacu rero kwagitingira mu kiganiro ndibaza ntabwo bishobora kuza neza nkuko biba bimeze muri video kandi ku bantu ntabwo bishobora kuba ari byiza yuko tujya kwerekana ukuntu dukora utuntu twacu ahubwo turaryoherwanye niyo mugumye mu makenga mumenye ubutekinike twacu dukoresha ariko abantu baba bifuza kumenya nimba vyukuri umuntu mu bihe byose agumana ya mpano impano turayifise ahubwo bashaka kubimenya nibazana inoti tuzige dukoresho tugende tubibereke live ndega nje kubibereka ngahamba nimwe ndicira amanoti oya n'akantu gato kaka nibita kagoboranja kubwenge umunsi wambonye kuri stage uzoca ugira ati kaka cete no munsi naco mu nyumvabe karabaye turashaka kumenya umwigeme abigeme muri kino gihe baragaragara muri filme ariko hari gihe bacibwa intege cyane canke bagategwa intege cyane kubwaho bimeze gute cyo muri make hari abanci intege nandi bazinteye kuko gerageza kuraba ubwinshi abishi baragushigikira canke baguca intege basi ndibaza bisi nawe urabazi ko bameze bameze gute abantu barashobora kugutera intege atari cyo kiri ku mutima nk'ubu umuntu akantera intege atukina neza kabisa ati nambwira ati uzoze ufashe ukinijya sene na kinye cyambwiye ko bidashoboka umva rabise sayenda bikundira nyene tu bikundira kandi cyane ubona nka wowe nk'umwigeme ona biriko birakuduza izina ryawe ubona ari hano biriko biragushikana ibi kintu biriko rakina makino gihe cyane nk'akantu uvuga ko wishimiye muri kino gihe nagaki ugereranije n'imisi utari bwakine n'igihe n'uburi kurakina nakaye kantu ubona kamaze kwiyongera ko kakabiki kuri wewe kuri jewe ibyishimo mwisite bakubona gute abavyeyi bakubona gute mwisite bambona neza yene abavyeyi nuko baravyishimiye nyene nta barakubwira ko ushobora guhura n'iki na kiriya ko bavuga ko muri nka industry musical cyangwa mu bya filme abakobwa kenshi bakunda guhura n'ivyago tutagiye kure bakunda gutwara imbanye ntabwo urakubwira ko ushobora kuyitwara canke nta bigeragezo bijana kuri yo wowe urahura navyo mu kino gihe kuva utanguye je ubundi ni je mbanzi ico ndondera ngo mu buzima ufise intego ukora cyane ukirinda amajambo y'abantu mu buzima je mfise intego nkorerako singendera ku majambo y'abantu kuko ega abantu amajambo ntiyubura kumbwira ko nshobora gusanida ntifuza bishobora kugenda gute na gute gusa je kwanza ico ndondera je ngerageza kuvyirinda kirumvikana TMG niwe novuga ko ntarabona nzenye channel yawe yamaze kubona Shaggy comedian Mr Ives mbega TMG TV yo cyane tukaseze ngo mu bisanzwe je sinashimye kugira TV wanje kubera ko turi group Mr Ives n'umuvukanyi kandi ndi kuri team yiwiwe nta kuntu nakumwe noza ndi muri team ya Mr Ives nta kuntu noza gukriya channel yiwanje kuko usanga abafana umenga turiko turabacanga niyo mpamvu nahisemo gukorera kuri Mr Ives 257 kugira abafana biwanje n'aba Mr Ives n'aba bandi bose baze hamwe tubashire hamwe nyine tubapoperenalize mbega ni mwizihe ngwane mumaze guhora nazo nko kuva mutanguye kuva mu ntango ubwo nk'amachallenge mumaze guhora nayo mu bikorwa byawe navuga ati ni menshi gusa si menshi cyane ego yaraje kandi yararenganye yarahetse ku bantu batamenye no byakomeje kuvuga kari nk'amachallenge nk'aya mukunda guhura nayo mu bikino byacu nk'amachallenge dukunze guhura nayo Ive byose bireye nta kibazo
ntibyigera bibura manje ibibazo ntibyigera bibura kubera ko nta kazi na kamwe uzigera uronka katarimwo ibintu by'amariske hadashobora kubamo intambamyi kandi twese turi ku isi aha ku isi hari ibibazo byinshi kandi si mpaka buri kibazo cyose kibaye ngo ucuze urabwira umuntu ngo habaye iki aha ku isi ngira ngo umuntu wo kuganyira ni mama wawe gusa abandi bose nta gusa nyine uravuga kubera ko ntawe uhisha umwotsi inzira ikirashe bo intambamyi zo twahuye nazo ni nyinshi ariko mw'iki gihe hariho intambamyi imwe duheruka guhura nayo ariyo yatumye bisa nkaho tuca tumera nk'abagabanya umuvuduko mu bikorwa turimo turakora duheruka gutegwa n'ikintu cyitwa umuriro ibikoresho twakoresha byarahiye byaragize ikibazo rero ubu bivanye n'uko turimo turakora novuga ati nukwiyaranja ni kwa kundi ni gwa rukundo tuba dufitiye abafana bacu tuvuga ati ntitubime ibikorwa nubwo duhuye n'ikibazo gikomeye novuga nta buryo bwahatari dufise bwo guhita tubisubiza mu buryo reka twiyaranje wa munezero wabo tugume tububa ariko ico nico kibazo hakuru gihari gusa abafana kubera ko batabitahura umufana wewe yandika ngo mwatanguye kuzima ngo mutaduha basi ntibaba bazi ikintu cyabaye kubera ko buri kintu cyose kibaye ku mustari ntiyo cazarandika ku rubuga ngo byagenze uko byagenze rero hariho ibyo biba ngombwa ko ubibwira nyene wa muntu uvuga ati uyu muntu nyene reka akimubwire gusa nubwo tubicishije ngaha ndazi bizobashikako kandi bazobitahura neza gusumba uko twari kuja kuvyandika kuko hari igihe ushobora kuvyandika ku rubuga nkatwe dukina comedy baca batubaza ati ni gashasha mugira musohora ntashobora gutahura ko ari ubu turanavye ko tubona ama platform menshi yabari bagize umugwi wa Eriko TV abantu benshi baribaza mbega Eriko TV yaba yarasambutse mbega kubera iki hoba haravusa ni ma platform tushaka kumembega kubera ko ubu unye musana bigabuye ukuntu hoba haba ikibazo cyagira ngo nimwe mu mwanda mukora muri ari Eriko TV nko byari bwambere bo ikintu ciza cyambere shima ibi bintu subwambere mu bibonye kandi si twe bastari ba mbere novuga biciye mw'imigwi sivyo kandi kuba twariciye mw'imigwi suko twankanye buye so kuva muri Eriko twavuyeyo dukwiye twese twari tukiri hamwe sivyo ariko ndazi wewe nk'ubungereranje nko kuguha nk'akarorero wowe nk'umugenzi mwakuranye hariho uwo utazi n'ubiyaje kandi suko mwankanye ku mpamvu z'ubuzima abashakashatsi bavuga ko umuntu ahindura abagenzi ko aciye imyaka indwi sawa nta Jesse nzi yarihetse kuri twebwe ubuhoho gusa kubera ibintu byayangaye no mu mwaka umuramubura ibintu byarahindutse rero kuva tuvuye muri Eriko bivanye nuko twari tubanye neza vraiment sinovuga ngo ni nabi ariko kubera ko tudafocusinga cyo kimwe tutabona ibintu cyo kimwe hari ushobora kubona ati je ndarenze ndabona uko nshaka ibikorwa byanje mwebwe ntitwohuze kandi nturi bumuhate ngo guma ngaha kuko umuntu yarimwe arakora ikintu wamuhatiyemwe ntashobora kubikora neza rero gusa ari ikintu cabaye mwaganiriye ukamenya ati mani jewe kweri ninagukenera uzoze kumfasha nivyagenda sawa nta kimwe genda ukore natwe tubandanye mu bikora yahisemo kuja kwikorana kwiwiwe kubera ko yatubwira ati ubivanye n'ukuntu mbona bimeze ndabona umenga nyene biragoye twiyumvira cyo kimwe nkenejewe bigenda uko uvuga ati ntangorane n'ibigire natwe ca turabandanye ko twari tuzi ibyo bintu uvuga ko byaba byabigishije iki ibyo bo jewe kuri jewe novuga ati narabitahuye neza cyane kubera ko umuntu yateye imbere canke iyakenye akaronka amafaranga niho ubona wa muntu wariwe ntanze akarorero umuntu yateye imbere arashobora kunanirwa gukontrola ibyiwe agakontrolwa na bya bintu afise rero aho sinovuga ngo buri murakora nkawe
ahubwo burimo urakoreshwa na bya bintu na bya bintu byawe rero umuntu kirazira kumugwaniriza amahitamo yiwe nyimba kubwiye ati nyimba ari n'umwana jambwiye ati nshaka umuriro ndatora nkaguhatakira tora umuriro ntusubira gukorako rero jewe sinzi kurwanya umuntu mu vyiyumviro vyiwiwe uba twirigwe turahangana ndakureka ico ushisemwo ukagitora ico udahisemwo naco ukakireka okay hari komedi umaze kwandika muri ry'abakina oya we ni ukuvuga we kazi kawe no kwagitinga gusa kwa haje bahumva mudu yagute uri kurakina barumva ndi happy ene barumva ndyohewe cyane kujya ukina ni kusanzwe umaze mu buzima busanzwe canke hari akantu wongera ko nyene so mu kazi hasi umuntu akwiye gufata itandukanye mu buzima busanzwe je nk'ibabona hari gihe muri film mukunda kuba abantu mwajinse nka temjinga ariko mu buzima busanzwe umenga siko bimeze irya sura iza gute kugira ngo mumve irya vibe yo kujinyika nyene mu buzima nakubwiye iyo ufise icirondera ukora cyane mu kazi rero umva ntacyo utokora uvuga ati nkore igishoboka cyose mu kazi kanje kagende neza TMG turakunze kubona muri ko murakira Yves akunda kuma nk'umuntu yicisha bugufi yinginga asaba nawe uri mu bantu bakarne ukane comedy sinzi ko cyari gisoda mwari ko nuko muragira ari gisoda mbega namenga formation y'igisoda comedy mwakinye y'igisoda ijya tuwatamipira twambaye hose ndabona injira mu gisirikare ndabona uko ashaka ntwenga kandi ndi mu gisirikare ariko na hahandi ninde muka gusohora avuga ngo ni game tazamuyanduze kubiba hose ba wakazi isura yo gukara wewe iza gute mu bisanzwe ni sura y'akazi birazwi kubera uyu niwe yandika comedy zya comedy zose zozurabona dusohora uyu niwe aza Mr. Ives yose bijya ni wabigira birazwi rero mu kwandika kore yiwanje cyarabizi ntiyo mpakore yo kuryoherwa kuko nta niyo noshobora arabizi nene nigutsajoye oya kuryoherwa ndabikora no mu buzima busanzwe gusa nyene basi ni nko kugabura je niyo style no bwati nahisemwe yo gukina ndi serious kubera ko nasanze ndayigerageza novuga ngo ndayidomina ahubwo ndayigerageza sasa rero nawe mu kwandika arabizi yuko yisunga nyene muri rirya shavu giwanje kandi arabizi iyo duhoye kujya kuntu aba yicishije bugufi arabye nabi no runtagenda ruriye ngena ndamukufise nyene arabizi umusirikare nta bintu by'imishinyiko nkora nk'umusirikare dufate kugari kugusohoka ari hana Yves avuga ngo negere mutazo muhira tusoze kubiyo bamwishuye gute bo ingene namwishuye nabwiye ati ahubwo uharora iminsi isigaye utaraba ariko namubwiye uharora iminsi usigaje utaraba Yves nawe ngo cyana cyenda mubaza ati namugira mu nyiri no ubonye umuntu akuye yisuka ngo nagoma ngerageze ngo ndaye ngo numva ngo umuhamagaro wo kwiba rega hari igihe uba wiyumva impano nyene yakuyemo kacija kugira ese kaja kwifurasha nyene kareba ko bishobora nuko nasanze naguye mu mutega we umusuma yoza kukwiba we umufashe agaca kubwira ati ngo nanje kuraba ko ofisi impano yo kwiba ibyo vyeme nako ndibaza examen twamuhaye warayibonye twamubwira ati tugira duharure gatatu uze kuba wiyerutse bace tumuha igihano nyene tuvuga ati ngaha natwe bivanye no kuntu tubwiye bisaba tugukoreze ko arana ko twaciye tumukubita isuka yo ngaha acagwa mwijuru Imana niyo yiciriye urubanza uko yaciye agwa mwijuru y'Imana kandi ari umusuma mbega ni kubera iki ikintu kijanye n'inyambaro mudakunda guhindura impuzu mwambara mu gukina cyangwa mugatizatizanya zijya mpuzu nyene musanganye navuga ati zijya ni uniform no kwishuri ariko ni zisa
ego ni ntizisa forume kiba ari ikintu nyene gisanga ishusho ni kugira uvuga ni nkima ni nkima ni kugira uvuga ati je mbonye Mr. Ivesi aba yambaye sarubeti n'ikoti mbonye TMG aba yambaye darete nyene nkuko kugira uvuga ati nya video rya muntu yari yambaye kujya basi ca vyoroha ukuntu akurangira urya muntu atamuzi nkomuzi nk'aba basiko babonye gatambara cyabona ati nkanje cyavuga ati kijya ni ca kirumbo ngo cyarumbira abavyeyi igihugu n'abavyeyi onye yive mu ikoti tini wawe ive ka ari akandi kantu tumaze mucisha kuri nuzenye kuri TikTok ndibuka nka sitaki ndibuka ananipenda begihindi ni yahe y'umunyarwanda food de toi aya nindi ya Chris Easy ndabana la turashaka dusubiremo kajya kantu ka sitaki mimi ni sitaki aha muri mwese aha muri mwe ikibazo bari barimo basi reka niba fadira reka dufashanye nta si Mr. Ives no reka none dufashanije wowe uza kumenya witabira gute genda komamashi je biti ndayizi mimi ni sitaki Nyaxo genda komamashi nawe ubafasha sawa na Eri chorus no tera tabira nani ndabakomera amashi nawe uragira baby misitaki tatizo na mapenzi ibi niko bize na maisha yangu mimi ni sitaki je nayo ne kubera iki udakunda kugaragara muri zirya nuzenye kubera ko yatagaragara muri zirya impamba adakunda kuzigaragaramo urabizi yigino kugimbura natwe tuba turi ngo none tuba turimo turakorera ibikorwa kenshi usanga ari bitakunda kama you know uyu nawe tuba turi kumwe hari ingozi nyine mugana agaragara cyane nawe yimitsi yatu ari muri ananipenda na okay tugire ananipenda rero ntacyo ega dushikaza kwerekana impano zose zo muri Mr. Ives ananipenda barayitora kuko bari kumwe no gusa nabarayumviriza nako turabagumiriza turabafasha manya frere ntarangurira kandi mwarabikoze je sindaramuzi mwaramaze kubikora erega hajye kumubona urazi gukorera umuntu akantu ntanagushimire ntiyanaga posting uya sio none umva diwani yaraga posting diwani yubaho diwani rya n'umuntu rya no muri agent family muri ega namoni ya flare aracafashwa nawe nyene ngira ntaranga cyo yifashisha basi erega bisobanuye ko no gupostinga ari byo babumufasha oya Iwari mu admin we rega natwe ntitwamubwiye ngo duha amahera nta mahera tubasabye no basi aga posting rya akakwereka ati nakabonye basi naje nagashyize kuri statut yiwanje none we uri moni eka mutarandirimba nanje we ni nakuririmba nanje kuzobanza kutwereka akora inoti ego akora inoti eba ubure turashaka kumenya kuri umwe wese mbega kuba yarinjiye muri bino bikino mbega niyihe ndoto yoba afise yifuza gushika duhereye ngaha kuri TNG bo indoto navuga ati nabafise mwe ibintu niyo kugera kure kandi no gushikana igihugu cy'u Burundi kure yego nk'umuntu uvuga ko akwinspira cyane muri kurakina uvuga ati ndifuza kuzomera nka nakayoba ari nkande bo ngaha mu Burundi ntawo hari umuntu navuga ati anyespira iyo ndiko ndakina nkunze no kwigira ko ningaha mu Rwanda umugabo yitwa Regis ujya yakinana na ba Nyaxo muri Afrimax ujya useriye bwiwiwe ndiko ndabwigira ko nyene ndumva nyohewe cyane ndabugerageza kuko sinoshobora ukakina oya ndagerageza nyene kugira ndabe yuko nanje imbere nzotinda shika nawe gute indoto yawe uvuga ufise nobwa nk'ibisazi ufuza kuzoshika ko niya kwanze sinibisazi ubwo nyene nisengeye itovye ishishura cyangwa cyayifa ndekubita je indoto yanje mbaye nka temzi niyo
gutera imbere nkateza imbere n'igihugu cyanjye bakavuga ati mu Burundi uko biri kose umva ntibazovuga ngo umurundi umwe uburundi bazovuga ati uburundi urafise umukobwa azi gukina ntabyo ndamenya gusa ndiko ndashaka kuzobigerako niyo mpamvu natwe tuba tuvuga ati dushaka abantu badufata mu mugongo badutera intege kubera jewe nduze sinduga ku izina rya Beni nduga ku izina ry'uburundi umuntu uvuga ko wisunga cyane kunda kuvuga ari nk'ikitegerezo cyawe muri comedy bari nkande dufatiye ku isi yose umukobwa witwa Aisha kwa Nyaxo ndaziramuzi ya mukobwa je namankurikirana kenshi ukuntu akina nkabona yuko ngira ngo ngenda murabira ko nobona icigwa cyuko nanje nokora mu buzima bwanje nokora ivyanje akazi kanje Mr. Ives numwanditsi numukinyi wa comedy ni numuririmbyi no kumonta byose gukamera byose niwe bikora bawe cyane turashaka kumenya mbega mu byo bintu byose uri kurakora indoto yawe ni yahe wifuza gushika ahantu hameze gute indoto yanje ya mbere twese nizo ndoto duharanira kuko akenshi bakunda kuvuga mu Rwaruka ngo nitwe Burundi bwecu rero tuba dukwiye kuyumvira ati mbega ubu Burundi bwacu butebwoza burava kuri iyi ntambwe bukaja ku yindi ntambwe ntidukeneye yuko komedi y'igihugu izoguma hahandi kubera ko ugerageje kuraba uru rurimi dukoresha nta hantu video zacu zogera n'abazireba bari hanze bazireba kubera ko ari abarundi bariyo ugiye kureba nk'umuzungu nk'ibyi wacu ntareba acacisha ko kubera ibi birime tuvuga batahura rero ico nkora ndagerageza kwiyumvira nka creya gusa ntabwo ndatangura kubikorerako vuba ndatangura kubikorerako ndiko ndiga ukuntu dushobora gukora comedy ishobora kuraba umurundi w'iwacu ikareba n'umuntu wo hanze akayita atumva ikirundi niho nzovuga ati turimo turazana impinduka hagati ya comedy y'u Burundi na comedy y'ibindi bihugu kuko birababaje kubona aba bastari b'iwacu hariho bamwe baje hanze bakaja kuririmba rero ndakeneye no kuza ndabona n'abakomedi bino baza barabatumako baza barinjiza amahera y'agaciro nabo abastari nabo batangure kubaho neza canke uzusanga umustari atunzwe n'akazi akora kubera ko ino ni bake batunzwe n'umwuga bakora udafise utundi tuntu ukora ku ruhande biragoye izo nizo ndoto hakuru mvuga nabafise kubera ko jewe mu kwiyumvira sinshobora kwiyumvira ko jewe ahubwo niyumvira kuri jewe n'abakinyi ndimo ndakoresha kubera ko nije ntegerezwa kubabonera kure gusumba TMG nk'ikintu ubwo kumaze kuronka kuvutangira ukina comedy n'igiki ubwo ndamaze igihe maze ndiko ndakora sinatakaje umwanya ndamaze kuronka ikintu kanaka n'igiki ikintu novuga tumaze kuronka ija ndabona iterambere kuko ndabona yuko ibintu ndiko ndakora si ibintu ndiko nkora subira inyuma ndabona yuko ibintu ndiko ndakora ndiko ndavansa ndabona iterambere tuko turashaka cya kintu mbega aho hari nk'udufaranga umaze kuronka hari ingabire umaze kuronka hari award umaze kuronka ingabire yo sanzwe ndayifise ijanye na award naco ndibaza ntiharagera ndaronka amafaranga yinjira ndashima n'ahatari menshi gusa ukwaza ndashima ndabishimira Imana Beni nawe gute ikintu maze kuronka kuvutanguye ubwo ati ikintu acishimira gikwiye muri comedy ndiko ndakina cyo bari giki nko mu vy'uburyo mu vy'amakado mu tundi n'utundi so aho cy'amakado cyo cyose no kivuga ko kuko nabambeshe sa nk'ubu sinoburi sabune naho tutaragira kure gusa sinogera ahantu nyene mvuga ati ndabuze isabuni ndabuze amavuta yo kwisiga ibyo byose ndabishima kandi ndanavyishimira cyane kandi nkaba maze kuronka n'icizere kinyeka kimbera ari heza nziza cyane nibaza ko Ives wewe ni byinshi sinabigaruka
mu bintu maze kuronka nki navuga nka nimba ari kado nimba ari ifashanyo kanaka cyangwa ibijyanye n'uburyo ikintu bwa ati gituma ntariko ndacika intege mu gukora yamaze kuronka ikintu kanaka. jewe sinshobora kuza ngaha ngo ndakubwire ngo ibintu byose mfise canke ngo nakuye muri comedy ngo ni kuko ngaha ntitwaje kwihaye ubuturo ariko abantu bumve ko vya bintu ari vyunguka ni vyunguka gusa mu kubikorana ubwenge kubera ko kera je narinzi ngo kuba umustar ubaye umustar ucuronka amahera menshi ariko nasanze kuba umustar ahubwo wiga ingene ubwo bustar bwawe buvyaza umusaruro ubwo burya ukimara kuba umustar novuga ngo ububaye ikidandazwa mu bindi rero menya ati nidandaza gute aho rero niho uburyo bwawe buzoba rero ni waba umustar ukananirwa gukontrola bwa bustar bw'iwawe niho bizoca bikugora nyishira toma bibaye mu ruvange turashaka kumenya mwe muriko murakora nubwo mutashimye kubigaragaza mwavuze ati hari ikintu muriko mumaze kuronka Benati Jesse no buragasabone nubwo biruko TMG nawe niko kumwese murafise akantu gatuma mudacika intege turi muri vya bihe ugwaruka ariko turasabwa yuko dukora cyane kugira ngo twiteze imbere tugira ahantu dushitse tugira icyo dufashije n'abana n'imiryango yacu akaba ari ugwaruka rufise impano rukaziryamika mwebwe murabwa ati turakeneye gufasha mugabo muri duke mufise muragerageza mugakora kugira ngo namwe mumerekana yuko uwo bafasha afise intango yoherako mbega niye mpano mushaka guheza nk'undi gwaruka rureza amaboko rufise impano ndetse rutitaye guko dushobora kwikorera ibintu vyago mushaka kuruhanura iki muravye naho mwe mugeze nuko mwatanguye cyo mushaka guhana nk'undi gwaruka kugira ngo nabwo ushobora kwiteza imbere muri rusange mu bisanzwe ikintu kigorana ubu abantu benshi barakunda kunanirirwa mu ntango umuntu w'ubu atanguye ikintu rimwe bikanka cahe ngo reka nkorere mu kindi ngwisi impano yanjye burya ikintu natahuye burya imbuto y'umugisha iva ku giti c'umuruho nta kintu na kimwe uzoronka kitakuruhije ahubwo gikuru banza ureba ati niyumva mwiki ushoboye gukora iki nimba ari iyo mpano mfise byanke bikunda kubera ko twebwe nimba tumenyekanye ubu ntibivuze ko twatanguye twatanguye mu mwaka wa 2016 ariko tugiye kumenyekana guhera mu 2019 2020 gucu kuduga urumva twari twarakoze kandi twarihangaye wanashaka twe twanabitanguye tutabona iyo bija nta nyungu dufise gusa twarashiramwe amahera nyene akanahererayo twatanguye twebwe gukora na film bakidandaza ku set na filime twahereye ko ntayonzi sinzi niyige urumva aho umuntu Benini yari bwanavuke nyiranye yo sinzi niyo yaraba nende yakavuka utaravuka ngo wari wewe utaravuka nende yakavuze ko kandi oya wewe utaravuka ngo wari siwe utaravuka kama namaze ugakina ariko yasu wewe utaravuka wari reka twakenye byinshi cyane ugwaruka bw'ubu no rusaba nyimba rufise impano ego hano mu Burundi mukwiye kumenya ati mbega igihugu ndimwo nyimba urabona ino nta bantu bakunda gufasha impano z'abantu bahari ntibakunda gufasha impano z'ugwaruka kenshi ngo babashigikire mu ntuzeyiza ariko hari ibintu by'amashira hamwe usanga bigamwe ibintu bijanye n'ivyo urashoboye kujamwe kwanza ukabanza ugakarisha ubwenge bw'iyo mpano yiwawe hanyuma wamara kubimenya ukaca wiga ati mbega ni gute notangura kuja kuri tele rero hatangura kubyaza umusaruro ino mpano yiwawe kubera ko ni waguma wicaye sinibaza ko iterambere rizogusanga mu gitanda hari ikintu kikunda kugaragara nka cyane cyane ngahe Bujumbura ko abigeme beshi bagiye muri film bakunda guca basama imbanyi abandi ugasanga baguye gatoye bigatuma hariho ugwaruka rumwe rutinya kugaragaza impano zago mbega wowe nk'umuntu ariko arakora kandi amadini sari mike nk'ishaka guhanura abandi bigeme je ikintu no hanura abigeme bagenzi banje no bahanura yuko nyimba vuze ati ndahagurutse ngiye gukina film ntagende gushaka hiti agende gushaka intumbero yiwe abone ivyari indoto ziwe zibaye impamo agenda avuga ati singiye wiga hiti kugira kwishuri bamenye bya muri quartier bamenye oya agenda avuga ati je ngiye kurondera iterambere ryanje iterambere ry'igihugu canje agende avuga ati fisi ico ngiye kurondera
ibi na biriya bitamfitiye akamaro reka ndabicishe mu dukuru ndabikuremo fate ingingo imwe nico nobahanura yuko nk'ubu jewe naraje muri team ndavuga ati ni byinshi cyane nkwiye kwegeza inyuma y'ubuzima bwanje kugira indoto zanje zizobe impamo another day. Okay. Wagarutse ikibazo ni cyake ni ugwara kushobora guhana impano ushobora guhana nk'undi gwaruka uvuga ko tuvuga ko rureze amaboko canke uteko rugaragaza impano zago niya bo mu bisanzwe ndavuga ati jambo ry'Imana riravuga ngo udakoze ntukabe ari nkuko mwene data yabivuze yewe ni wagenda pastor ni pastor ni wagenda kujyama mu gitanda nta mugisha uzogusanga mu gitanda nibiba kora kugira ugire iki utera imbere kimwe no haronora ugwaruka usanzwe rusima impano yifise urayigaragaza uko utayigaragaje n'umuntu azobibona udakoze rero ntakaje nibakura amaboko mu mpuzu hama bagira iki bakore badashika kuca bashaka gato dushijima nkawe usanzwe kwishura uravye nk'umwanya ukoresha mu kwiga n'umwanya ukoresha mu gukina hari abanyeshuri bo biga gusa ntibakora n'ikindi kintu wowe uravye umwanya ukoresha Rwanda nk'abandi bantu bakiri kwishura kandi bibaza ko kwiga gusa bihagije bo ikintu cyose burya ni ngaha ni mu mutwe kuko je nyimba ndi kwishura ndiko ndakina ibi navuga ati naraguye sepo ndagura sepo kuko ishure amashure y'ubusi kuvuga ngo turiko tuyiga kugira ngo azoce aduha ubuzima kuko twese nta muntu azi icyo Imana yamuteguriye imbere byiza rero nk'umunyeshure yo kwiga avuga ati je ndafise target yo guheza ishure cankora iki apana kuvuga ati jengera nige atakaze mfise nzoca nkora yo n'amakosa ni wige ufise target y'ikintu uzokora ahubwo vyiza wo kwiga ufise n'ikintu uri kurakora hamwe uheza ishure ucuja mu ico kintu kugira ntuze wicare ico kirumvikana cyane mu gusozera navuga umushefu wa team Mr. Ives ugikiro ushobora gusaba ko turaha impanuro ugwaruka icyo ushobora gusaba nabo nk'abakurikirana ugwaruka ariko urugosheho n'impano nibara amashyirahamwe nimbari hirya no hino mbega n'ikihe kintu mubona ko mushobora gusaba cyangwa mubona ko hamwe cokogwa ikijanye na filime shobora gutera imbere ku yindi ntambwe maze ubundi bugashika ku rundi rugero cyo bari giki ushaka kubwira nobwa nkako badukurikirana bo ikintu cambere dusaba nuko hobaho amashirahamwe menshi ashigikira impano z'ugwaruka rw'igihugu kubera ko ico kintu kirakenye cyane mu gwaruka bategura ama events menshi ajanye n'ibi bintu by'amakomedi nayo igira uruhare runini cyane kubera ko komedi irafise akamaro kanini cyane ku bantu cyane cyane nko mwibi bihe ho urabona wabifitiye ama stress ni menshi ico nico gikuru mbona novuga badushigikire nk'ugwaruka rw'igihugu twibone yuko natwe turimo turakora tudatamba twirorera twongera dusaba n'umukuru w'igihugu baze barebe nyimba ari bishoboka kuri YouTube vraiment ivyuzi ndundi nayitangure guhema novuga ati ivyuzi ndundi ewanira turyamika sana nta nyungu turonka uza kwisanganye n'urimo ritwa umustari utigwanye ko nyene ku ruhande uza kwitwa umustari ariko ukiri down sinje ngaha ngo niyemeze nka baba stari ngo twumviza ngo 50 million ngo twumviza ngahe kuko amase yakera ntagiho mu bitaro kuko ugiye kureba abo bastari numwe aza gufungwa hirya yejo ukumva rimwe araterereza ngo bamugurane 200 kandi twari tuzi ko afise 50 million rero kirazira guhisha aho babaye ahubwo barebe ahantu bitarimo biragenda neza babikosore mu bindi bihugu abastari n'abantu bambere baba barateye imbere baba bafise amakampani menshi mu gihugu baba bafise ibintu byinshi bafasha igihugu n'abandi bantu muri rusange badufashe bashiremo agatege twebwe nitwaronka n'abandi bazobarose kandi niko kazoza keza k'igihugu tubashimire cyane kuba mwitaza kama kuri Bishop TV TMG King of Bad Face Murundi yarombege uko nababiye umva ko ndabiza ariko kumwe na Beni kumwe na Mr. Ives kuva mu ntara ya Ngozi
n'abasanzwe babazi ariko baje mu gisagara cya Bujumbura kumbere baza ko maje mu kugo byanyu kugira ngo mushoye kwagura akarere murabizi ko mu makomedi bakina barigisha kandi bakanatwenza nubwo ko niho bantu bakunda gukina amakomedi atari ibintu by'umubabaro cyane ko nubwo bakina by'umubabaro birangira basubiye gutwenga bivanye na style babikoramo nibo bantu kandi dukunda kubona ko iyo bariko barakina bagerageza kwerekana uvuga uburere bwinshi cyane kuburyo bariko barakina komedi ushobora kubona nk'amakartie nk'atatu bagiye barazunguruka kumbure ndibaza nubwo batavuga amazina y'ahantu bariko barakina murabona yuko rimwe na rimwe berekana igisagara cy'Ingozi cyangwa igisagara cya Bujumbura mukabona ko ari ahantu heza cyane niba bandi bakina novuga rimwe na rimwe nubwo ubutumva ikirundi uravye amastile bakina ushobora gutahuramwo ubutumwa ntabwo wabukemuka watahuye niba bandi ubona ko ivyo bariko barakora hari ikintu bakora gidasa n'icyo tubona ahandi hantu bisigura ko kumbure buke bwiza biraza gusanga ko baragaragara ku rundi rubuga mwumvise ko bavuze yuko bakeneye ko style bakinamwo iyo ba style n'umuzungu ashobora gutahura ibiri mu vyo ko barakina nubwo batumvise ikirundi mwumvise byinshi bamaze kutubwira hari byinshi bamaze kugabana hari byinshi bamaze kunguka harimo abanyeshuri yatubwiye ati ni byiza ko umunyeshuri ari kariga yogerageza akaraba ikintu akora kugira ngo niyaheze ishure ntazobure agira gute ashobora guteramira mwumvise byo Ben yabwiye abigeme abaririmbyi barabagira ama challenge bagashyira kuri TikTok yabo Mr Ivans birababaje ko n'umuntu umugira challenge yamo ntagushigikira ntanayibone ntashyire ko na like ngiza ko haje baraka kugira publicité nawe mwereke yuko washoboye kubibona kandi ntacaba yagusavye babwiye ati tugerageze dushigikire urwaruka dushigikire impano zacu kumbure mu misiri imbere derapo naryo mu gisata cya comedy ishobora gushika ku yindi ntambwe ndabashimire cyane kuba mwitavye kano kamu mukeme aho yagana Nyaxo romantique mukeme kuri Bishop TV kumbure ni benshi batari babaze bagiye kubabona bari bamenye kuri uniforme yayi ndeka bagiye kubabona kwa kundi bakabona Beni bakabona Mr Ivans bakabona TMG novuga mu yindi shusho murabona kandi batera style bambara bakabego nubwo batishima ngo twambariye ngahe tubashimire kandi irindi ndabutse ko kumwe nanje Nyaxo romantique takumwe na DJ Pangros ku kamera ya mbere na Bikoni mu photographe wacu kuri kamera ya kabiri ndabutse yuko muri Bishop TV gisata cha Bishop Studio aho tubashobora tubahereza ama image asa neza haba ku mafoto haba ku mavideo mu maseremoni atandukanye abakene ama video lyrics just turabikora novuga ko icyo cyose gisaba yuko gikene audiovisuel abakene ama live streaming niho tuba turi rero mutegero kugira ngo tubafashe kugira ngo izo muri ko murakora mukore mutera imbere ivyo turimwo twe dutera imbere nange ivyo mu dutera imbere hanyuma dutera imbere ku giti cy'iwacu duteza imbere imiryango ndetse duteza imbere n'igihugu murakoze cyane